Helo, a chroeso I Amser Stori Twinkl, gyda fi, Kirsty. Diolch am yr holl pleidleisio rydych chi wedi wneud dros yr wythnosau diwethaf mwyn dewis stori wreiddiol Twinkl heddiw. Chwedl y Ddwy Bluen. Beth am i ni gychwyn gan edrych ar anifeiliaid y nos? Ydych chi'n gallu gweld yr anifeiliaid? Tybed. Ydych chi'n gallu gweld llwynog? Ie, dyna ni, dyna'r llwynog. Beth am y trwyllwr mawr? Da iawn! Ydych chi'n gallu gweld y pathew? Gwych! Ydych chi'n gallu gweld mochyn ddaear? Da iawn. Beth am y gwefin? Hyfryd! Ydych chi'n gallu gweld yr eos? Da iawn. Nawr te, ydych chi'n gallu gweld rhegen yr yd? Da iawn chi! Ac yn olaf, hoff anifal Kirsty, ydych chi'n gallu gweld y dreinog? Da iawn! Cadwch eich llygad ar agor nawr I weld os fedrwch chi weld rhai o'r anifeiliaid yma yn y stori. Un noson serenog, roedd trefor tylluan yn eistedd yn uchel yn y coed, yn hela llygod blasus. Yn sydyn, gwelodd Bluen las ddisglair. Dydw I erioed wedi gweld Bluen fel hon o'r blaen, meddyliodd. Tybed I bwy mae'n perthyn? Gofynnodd i'w ffrind Teri troellwr mawr. Wyt ti wedi gweld aderyn gyda fflu fel hyn? Dydw I erioed wedi gweld Bluen fel nawr blaen, atebodd Teri. Gofynna I Elis yr eos. Aeth Trefor a'r Bluen at ei ffrind Elis yr eos. Wyt ti wedi gweld aderyn gyda fflu fel hyn? Gofynnodd. Dydw I erioed wedi gweld Bluen fel nawr blaen, atebodd Elis. Gofynna I Rhys rhegen yr yd. Hedfanodd Trefor at ei ffrind Rhys rhegen yr yd. Wyt ti wedi gweld aderyn gyda fflu fel hyn? Gofynnodd. Dydw I erioed wedi gweld Bluen fel nawr blaen, atebodd Rhys. Pam na ei di orffwyso? Gei di chwilio eto nos fory. Roedd yr haul yn dechrau codi a'r nos bron ar ben. Aeth Trefor yn ôl i'w goeden mwyn cael tipyn o gwsg. Yn y bore, roedd glyn glas y dorlan yn eistedd ar lan yr afon yn chwilio am bysgod. Yn sydyn, gwelodd Bluen wen streipiog. Dydw I erioed wedi gweld Bluen fel hon o'r blaen, meddyliodd. Tybed o ble y daeth? Ydych chi'n gwybod? Ydych. Gofynnodd i'w ffrind Ceri Cnocell y coed. Wyt
ti'n gwybod pwy fyddai wedi gollwng y bluen yma? Dydw i ddim yn gwybod am y deryn gyda phlu fel hon, meddai Ceri. Pam na ei di ofyn i Tom Titw Thomas las? Aeth Glyn a'r bluen wen at ei ffrind Tom Titw Thomas las. Wyt ti'n gwybod pwy fyddai wedi gollwng y bluen yma? Gofynodd. Dydw i ddim yn gwybod am y deryn gyda phlu fel hon, meddai Tom. Pam na ei di ofyn i Carol Coch y Berllan? Hedfanodd Glyn i weld Carol Coch y Berllan. Wyt ti'n gwybod pwy fyddai wedi gollwng y bluen yma? Gofynodd. Dydw i ddim yn gwybod am y deryn gyda phlu fel hon, meddai Carol. Pam na ei di orffwyso, gyd i chwilio eto yn y bore? Roedd yr haul bron a machlyd, a'r dydd bron ar ben. Wedi blino'n lan, eisteddodd Glyn ar ffrigyn. Diflannodd yr haul ac aeth y goedwig yn dywyll. Deffrodd Trefor yn barod am noson arall o chwilio am yr aderyn rhyfedd. Camodd allan o'i nyth a gwelodd olygfa rhyfedd iawn. Yn union o flaen ei big, yn eistedd ar y brigyn, roedd y deryn gyda phlu glas disglair. Ti ydi o, hwtiodd Trefor. Be? Pwy? Gwychiodd Glyn. Syllodd ar yr aderyn oedd wedi deffro o'i gwsg. A deryn gyda phlu gwyn streipiog. O, ti ydi o! Dwi wedi bod yn edrych ym mhob man amdana ti, medda'r ddau aderyn ar yr un pryd. Beth wyt ti'n ei wneud allan yn y nos? Gofynodd Glyn. Wel, yr adeg yma dwi'n effro, meddai Trefor mewn penleth. Yn effro'n y nos? Gofynodd Glyn. Ond beth wyt ti'n ei wneud drwy'r dydd? Wel, cysgu wrth gwrs, meddai Trefor. Yn sydyn, roedd y dirgelch wedi ei ddatrys. Dyna pam nad oeddent wedi gweld ei gilydd o'r blaen. Roedd Trefor yn meddwl roedd pawb yn cysgu yn y dydd, a doedd Glyn ddim yn gwybod bod rai anifeiliaid yn dod allan yn y nos. Tyrt, meddai Trefor, tyrt i weld fy myd i. Hedfanodd y ddau ffrind newydd drwy'r goedwig, yn falch iawn o fod wedi dod o hyd i'w gilydd. Waw! Ebychodd Glyn. Mae popeth yn edrych mor wahanol yn y nos. Alla i ddim aros i weld sut mae pethau'n edrych yng ngolau dydd, meddai Trefor. Beth am gyfarfod eto fori? Awgrymodd Glyn, a cheid i weld fy myd i. Tybed os oedd Trefor wedi dod o hyd i rai o'r anifeiliaid yma yn ystod y dydd. Ydych chi'n gallu gweld nhw nawr? Ydych chi'n gallu gweld gwiwer? Da iawn, dyna ni, dyna'r wiwer. Beth am pilipala?
Da iawn! Ydych chi'n gallu gweld Titw Thomas Las? Da iawn! Beth am gwenynen? Ydych chi'n gallu gweld Glas y Dorlan? Da iawn, dyna chi. Beth am Cnogell y Coed? Hyfryd! Ac yn ola wedyn, Coch y Berllan. Diolch am ymuno gyda ni am amser stori Twinkl. Edrychwch allan am ba stori bydd nesaf. Efallai rhai o'r rhain.